suceder? Si llegas a un nivel mínimo, ya no calienta la resistencia. Este es un sensor. Cuando siente que ya no hay nivel, deja de calentar. ¿Por qué? Porque la temperatura está promediada en los 60 litros que se le pone. De ahí en fuera, muchachos, la máquina no les va a dar latas en absolutamente nada. Hoy es jueves. El próximo jueves lo agarran, lo exprimen y lo tiran a la basura. Esto es como un trapo. Esto va a estar cochino de babas, de sólidos, etc. En 15 días, en el estado, la exprimen, la tiran. Es como un trapo. En 3 semanas y la cuarta semana, cuando quiten este, ponen uno nuevo. ¿Sí? Son los que están en la vuelta a donde tienen. Que esta hoja, en este morado, es lo que trae las bacterias. Son los que se ponen en el aceite. En la mesa, arriba, tenemos el cepillo, el cepillo, que van a ver, aquí sale fluido. Y aquí pues controlamos el flujo de lo que quieren. Si por ejemplo tienen unas piezas, valeros sobre todo, o alojamientos donde van los valeros que quedan muy atrasados por dentro, pues pones un ratillo ahí a remojar, pues sigues lavando otras cosas, y ya cuando lo quitas, pues sobre todo en grasa carbonizada, le dan chancita nomás que se remoje un poquito, se ablanda y lo quitas. Lávate las manos. No les irrita. ¿No es grasoso? No, no es. Ya le comí un dedo, Mira, salieron tatuajes, güey. Dele. ¿Cómo sientes el arcar de la piel?